哥，你還日天愛上神堂啦？ 毋知人毋閒呢，還親像人上神堂，鐳賺落來先啦。 攏總兄弟姊妹，大大細細行前來，愛記得耶穌个話，佢說講，佢會倒轉來。毋好因為若錢財，你兜儕緊講甲下來。毋好因為若錢財，哇，拍手个一定分耶穌，先講哈利路亞三輪呀！哈利路亞，哈利路亞，哈利路亞！講一個別个，𠊎恁歡喜看到你。啊，主耶穌恁惜你，主耶穌恁愛你。哈利路亞，感謝主，來，自家雙手擎起來，自家來禱告。𠊎親愛个天父，在耶穌基督名，感謝你主，感謝你个愛恁大分𠊎兜儕，感謝你个恩典，今當晝拿𠊎兜儕拿兄弟姊妹，又齊齊來到這兜，又齊齊來敬拜，又齊齊來讚美，又齊齊來榮耀主，這係主个愛分𠊎兜儕，感謝你主，你毋識放忒𠊎兜儕。每一日你佮𠊎兜同在，每一日你牽帶𠊎兜儕，所以今下晝呢，𠊎兜儕帶渴慕个心，帶一條心來到你个面前，𠊎兜个手愛擎起來，𠊎兜个口愛打開來，愛打開聲來，愛讚美你，愛敬拜你。𠊎兜儕準備好了，主耶穌，自家準備好，自家齊齊來講，阿們，拍手上帝。 哈利路亞，再響，再拍手分耶穌上帝，自家來講哈利路亞，哈利路亞，哈利路亞。弟兄姊妹，今下晝有歡喜嗎？哈利路亞，自家來歡喜分耶穌上帝。 上帝來自耶穌个名字，佢醫好𠊎，佢親像𠊎，在十字架來擔𠊎个罪，3日翻生，到今晡日，耶穌還生。上帝來自耶穌个名字，佢醫好𠊎，佢親像𠊎，在十字架來擔𠊎个罪，3日翻生，到今晡日，耶穌還生。因為佢生，就上做个日子，因為佢生，𠊎毋會驚，因為𠊎也知佢看守做个日子，𠊎離忒到還有一息，因為上帝，上帝來自耶穌个名字，佢醫好𠊎，佢親像𠊎，在十字架來擔𠊎个罪，3日翻生，到今晡日，耶穌還生。因為佢生，就上做个日子，因為佢生，𠊎毋會驚，因為𠊎也知佢看守做个日子，𠊎離忒到還有一息，因為上帝，因為佢生，就上做个日子，因為佢生，𠊎毋會驚，因為𠊎也知佢看守做个日子，𠊎離忒到還有一息，因為上帝。𠊎離忒到，離忒到還有一息，因為上帝。𠊎離忒到，𠊎離忒到還有一息，因為上帝。 哈利路亞！哦，耶穌上帝，自家有大聲个，自家拍手分耶穌上帝。哈利路亞！耶穌若个愛恁大對𠊎兜儕，耶穌上帝來祝福𠊎兜儕，帶進耶穌。𠊎兜感謝你，上帝祝福𠊎心底。上帝个話語上帝。只有佮耶穌，永永遠遠上帝祝福你。真有上帝，請主佢个話語，無有講無可能，係相信耶穌上帝。耶穌若个愛，恁大對𠊎兜儕。耶穌上帝來祝福𠊎兜儕个真耶穌。𠊎兜感謝你，上帝祝福𠊎心底。上帝个話語，永遠在𠊎个心裡。快樂又歡喜，快樂又歡喜，自家相信耶穌上帝。只有佮耶穌，永永遠遠上帝祝福你。真有上帝，請主佢个話語，無有講無可能，係相信耶穌上帝。快樂又歡喜，快樂又歡喜，自家相信耶穌上帝。只有佮耶穌，永永遠遠上帝祝福你。真有上帝，請主佢个話語，無有講無可能，係相信耶穌上帝。無有講無可能，無有講無可能，係相信耶穌上帝。無有講無可能，無有講無可能，係相信耶穌上帝。哈利路亞，哈利路亞！感謝你，耶穌上帝，若个愛恁大分𠊎兜儕。哈利路亞！來，請弟兄姊妹，自家慢慢坐到這裡。哈利路亞！來，弟兄姊妹，自家來感恩對主耶穌上帝。哈利路亞！哦，耶穌上帝，𠊎兜儕來謝你，感謝你，耶穌，感謝若个恩愛。來，弟兄姊妹，自家來唱。上帝，若寶血赦免忒𠊎个罪。上帝，若生命來救𠊎个生命。今下𠊎全部在上帝个手中，𠊎做若个子女。上帝，若寶血赦免忒𠊎个罪。上帝，若生命來救𠊎个生命。今下𠊎全部在上帝个手中，𠊎做若个子。自家來講主耶穌聽，哈利路亞！耶穌，耶穌，耶穌，𠊎來謝你。耶穌，耶穌，𠊎謝若个名字。𠊎兜開心了，從你來，耶穌。救𠊎个生命。今下𠊎千萬在上帝个手中，𠊎自家个耶穌，耶穌，耶穌，耶穌，耶穌，𠊎來惜你。耶穌，耶穌，𠊎惜若个名字。𠊎兜个力量，從你來，耶穌，耶穌，耶穌，你在哪个所？耶穌，耶穌，耶穌，耶穌，耶穌，𠊎兜儕來惜你。耶穌，耶穌，𠊎惜若个名字。𠊎兜个力量，從你來，耶穌，耶穌，耶穌，你在哪个所？來，請弟兄姊妹自家企好起來，自家來惜耶穌。耶穌，耶穌，耶穌，𠊎來惜你。耶穌，耶穌，𠊎惜若个名字。𠊎兜个力量，從你來，耶穌，耶穌，耶穌，你在哪个所？耶穌，耶穌，耶穌，耶穌，耶穌，𠊎來惜你。耶穌，耶穌，𠊎惜若个名字。𠊎兜个力量，從你來，耶穌，耶穌，耶穌，你在哪个所？耶穌，耶穌，耶穌，耶穌，你在哪个所？耶穌，耶穌，耶穌，耶穌，你在哪个所？𠊎兜儕來惜耶穌，耶穌，耶穌个名字來恢復𠊎兜儕。哦，主耶穌上帝， 哈利路亞！耶穌，耶穌，𠊎兜來惜你。耶穌，耶穌，𠊎兜惜若个名字。耶穌，耶穌上帝，感謝你，耶穌上帝，全能个上帝，強大个上帝，𠊎兜依靠你，耶穌上帝，哈利路亞。Ora bara ya la bara ya la bu, ina bara ya la bara ya la bu。耶穌上帝，感謝你，耶穌上帝，𠊎請講心腸个上來，哈利路亞，哈利路亞。Ina bara ya la bara ya la bu, shana ya la la ya la la ya la ba, shana ya la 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 ba la, shana ya la bara ya la bu。哈利路亞，哈利路亞。感謝你，耶穌，感謝主耶穌。哈利路亞，哈利路亞。Ora bara ya la bara ya la bara ya la ba。哈利路亞，全能个上帝。哈利路亞，全能个上帝。哈利路亞。Ora bara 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 ya la ba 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 ba。哈利路亞。𠊎兜感恩，一切个榮耀係主耶穌个，主耶穌惜𠊎兜，佢犧牲佢个生命為了救𠊎兜，係麼人相信耶穌基督死了復活，做佢个救主，得到永遠个生命。今當晝就會記得這个聖餐，透過這个聖餐，𠊎兜相信，𠊎兜越來越近个主耶穌。感謝你主，𠊎兜面前有餅有酒，在耶穌基督个名親情，為了𠊎兜得到上帝个恩典。奉耶穌基督个名，𠊎兜感恩，𠊎兜禱告，自家齊齊來講，阿們。那，攏總姊妹坐轉去。上帝，若生命來到吾个生命，今下𠊎全部係主耶穌个，你在吾个心，耶穌，耶穌，耶穌，耶穌，耶穌，𠊎來謝你。耶穌，耶穌，𠊎謝若个名字，𠊎兜个力量從你來，耶穌，耶穌，耶穌，你在吾个上。耶穌，耶穌，耶穌，耶穌，耶穌，𠊎來謝你。耶穌，耶穌，𠊎謝若个名字，𠊎兜个力量從你來，耶穌，耶穌，耶穌，你在吾个上。耶穌，耶穌，耶穌，耶穌，耶穌，𠊎來謝你。 自家點好儕企䟘來，點了儕企䟘來。 耶穌，𠊎謝若个名字，𠊎兜个力量從你來，耶穌，耶穌，耶穌，你在吾个上帝。耶穌，耶穌，你在吾个上帝。耶穌，耶穌，你在吾个上帝。 耶穌，耶穌，吾个上帝，感謝你，主耶穌，哈利路亞，哈利路亞。2000零年前，耶穌做了分自家。主耶穌，上帝，造天造地个上帝，來了世間，出世安到耶穌基督，這个信心已經來了世間了。佢來世間為了麼个？為了贖自家分這罪惡拍到个方面。每隻人相信佢儕，得到永遠个生命，因為自家个罪惡分佢赦免忒，自家獨立從這罪惡个方面。因為到耶穌个愛恁大對這世間个人類，所以佢愛來到世間，顯出佢个愛，透過佢个犧牲，透過佢个寶血，一點一點流下來，清淨自家兜儕个罪惡，洗淨自家兜儕个心，清淨自家个心，今當晝自家紀念這个聖餐，自家个手擎這餅，正手擎䟘來。自家齊齊擎䟘聽這个話語。上帝个話語講：「𠊎當日傳分你兜个，原係就係從主，就係主耶穌定賣个夜，拿起餅來，感謝了就破開，講：拿來食，這係吾个身體，為你兜破開，你兜應當愛恁樣做，為了紀念𠊎。」兄弟姊妹們，主耶穌个身體已經交出分自家，佢个生命交出分自家，身體打散打散，為了自家每隻曉合作共下一在上帝个方面，自家相信就自家講阿們。自家齊齊拗包來食个。自家也齊齊拿起杯來，在正手裡。自家來齊齊聽這个話。食後佢也照樣拿起杯來，講：「這杯係用吾个血所立新約。你兜每輪食个時候，愛恁樣做，為到係紀念𠊎。你兜每輪食這餅，食這酒，係表明主个死，等到佢來。」主耶穌个寶血清淨自家个心，自家變無罪个人，變義人，自家能來到世界天父，自家能來到佢个恩典，因為佢个路打開分自家，透過佢个死，透過佢个血，透過佢个復活，自家佮佢共下，自家得到永遠个生命。自家相信儕，自家講，齊齊講，阿們。自家來敬佢。自家齊齊來感恩主，自家來讚美佢，自家愛感謝佢，佢惜自家，佢毋識放開自家，毋識為自家單儕，佢時常个佮同在，時常有牽帶自家，因為佢个恩典毋識絕，佢个憐憫毋識絕，時常有照顧兄弟姊妹，所以自家世間裡歇著，自家毋好驚，毋好顫，毋好愁過頭，佢毋識離開過兄弟姊妹。你有發到病，有痛苦，有迫切，透過耶穌基督个名，你得到健康。今當晝你有信心在耶穌基督个方面，麼个病都好，奉耶穌基督个名，這个病佢你趕走，透過佢个鞭傷，透過佢个寶血，這个身體得健康，得健康。接這个神蹟，接這个神蹟。哈利路亞！感謝你主，感謝你个恩典，感謝你个愛，感謝你个惜。今日當𠊎兜愛坐恬恬來聽你个話，因為你个話能夠帶𠊎兜勝利佮獨立。阿們。你个話分𠊎兜最好个恩典，膏抹𠊎攏總你个信徒，你个子女，膏抹你僕人傳你个話，為了𠊎兜齊齊得你个恩典。奉耶穌基督个名，自家感恩，自家禱告，自家來講，阿們。那，拍手分這僕人上來講道。拍到佢上來講話。加油！大家說加油！ 哈利路亞！Ya, salam dulu kiri kanannya, bilang, "Saya senang bisa bersama engkau." 正手左手，牽下手个，恁歡喜，曉佮你共下。 Aji, Asu, semua segar-segar, semangat. 攏總健康有興趣。 Ya, silakan duduk kembali. 請坐。 Senang bisa berjumpa dengan saudara semua. 歡喜能相遇佮攏總兄弟姊妹。 Saya percaya di ruangan ini yang berkumpul adalah orang-orang yang luar biasa. 𠊎相信啊，這兜攏總這兜共下个都係特別个人。 Kasih tepuk tangan dulu yang meriah buat Tuhan Yesus. 拍手響響分主耶穌。 Iya, bilang sama sebelahnya, "Saya duduk dengan orang yang luar biasa." 佮若隔壁講，𠊎佮共下特別強个人共下坐。 Mungkin sebagian berkata, "Aku lagi sakit," tetap Anda luar biasa. 可能你兄弟姊妹講，𠊎這下還發緊病，你本本特別強个人。 Ada yang bilang, "Saya lagi kena kanker, kantong kering, nggak ada uang," tetap luar biasa. 有人講，𠊎頂到這兩筆荷包病，本本你特別強。 Amin. Haleluya. Nah, kita mau dengar sama-sama mengapa kita luar biasa. 自家愛聽，但係自家特別強。 Karena ada Tuhan di pihak kita. 因為有上帝在自家裡向。 Jadi sore ini saya akan bicara tentang Tuhan ada di pihak kita. Jadi今當晝𠊎講个，上帝有在自家裡邊。 Sama-sama katakan, "Tuhan di pihak aku." 啊，講好。 Aku tidak takut. 𠊎毋會驚。 Bilang sama sebelahnya, "Tuhan di pihak kita." 上帝自家裡儕。 Kita tidak takut. 自家毋會驚。 Sama-sama, "Saya tidak takut." 𠊎毋會驚。 Karena Tuhan di pihak saya. 因為上帝有𠊎裡儕。 Mengapa kita tidak takut? 但係自家毋會驚。 Halo. Karena主上帝佮自家。 阿們。 阿們。Yo. Oke, kita lihat Alkitab sama-sama. 自家看這个聖經。 Mazmur 118, 詩篇記128。 Ayat 5 dan 7. 第5節到第6節，第7節。 Alkitab berkata, 聖經講， Dalam kesesakan, 在迫切當中， aku telah berseru kepada Tuhan. 𠊎已經喊上帝。 Tuhan telah menjawab aku. 上帝答應𠊎。 Katakan, "Tuhan telah menjawab aku." 上帝已經答應𠊎。 Ketika aku berseru, 當𠊎一喊， ketika aku berdoa, 當𠊎一禱告， ketika aku mencari Tuhan, 當𠊎一尋上帝， Tuhan menjawab aku 上帝答應𠊎， dengan memberikan kelegaan. 佮分𠊎寬懷。 Tuhan sudah memberi kelegaan. 上帝分𠊎寬懷。 Katakan sama-sama, "Tuhan sudah 上帝已經 memberikan 分𠊎寬懷。 kelegaan." Kelegaan apa sih bahasanya? 寬懷。上帝已經分𠊎寬懷了。 Oke, kita lihat ayat 6. 自家看第六節。 Tuhan di pihakku, 上帝𠊎這片儕。 Aku tidak takut. 𠊎毋會驚。 Apakah yang dapat dilakukan 係麼个能做？ manusia terhadap aku? 人類對𠊎。 Apa yang dapat dilakukan masalah, persoalan? 係麼个問題苦衷？ Aku tidak takut. 𠊎毋會驚。 Sebab Tuhan ada di pihakku. 因為到上帝有𠊎這片儕。 Ayat 7 berkata, Tuhan di pihakku. 第七節講，上帝就係𠊎這儕。 Menolong aku. 幫助𠊎。 Aku akan memandang 𠊎看。 rendah mereka yang membenci aku. 佢兜惱𠊎，𠊎看佢恁低細。 Jadi ketika Tuhan ada di pihak saudara dan saya, Jadi係講上帝有在自家這片儕。 kita tidak perlu takut. 自家毋使驚。 Mengapa tidak perlu takut? 做麼毋使驚？ Karena Tuhan yang ada di pihak saudara 因為到上帝有兄弟姊妹這儕。 adalah Tuhan yang luar biasa. 就係十分能个上帝。 Tuhan yang sanggup melakukan 能夠做。 segala perkara 攏總一切个問題。 yang dahsyat. 恐怖个。 Bilang sama sebelahnya, Tuhan sanggup 上帝能 melakukan 做。 segala perkara. 攏總一切个問題。 Alkitab berkata bagi Tuhan, 聖經講對於上帝， tidak ada yang mustahil. 無有講無可能。 Jadi ketika saudara percaya, 當兄弟姊妹相信， Tuhan akan melakukan kedahsyatan. 上帝能夠做恁強大个。哈利路亞。 Ayo kasih tepuk tangan yang meriah buat Tuhan. 拍手分上帝。 Nah, ada beberapa hal mengapa Tuhan di pihak kita, kita tidak takut. 那有幾个𠊎愛講个，但係上帝在自家這片儕，自家毋會驚。 Yang pertama, Tuhan di pihak kita menjawab doa kita. 第一个，上帝在自家這片儕，佢答應自家个禱告。 Katakan, Tuhan di pihak saya 在這講，上帝在𠊎這儕， menjawab doa saya. 答應𠊎个禱告。 Jadi ketika saudara menghadapi masalah, Jadi當兄弟姊妹對於問題， saudara dalam keadaan apapun, 兄弟姊妹麼情況都好， ada Tuhan di pihak saudara. 有上帝佮你幫助。 Tuhan yang akan mendengar doa kita. 上帝聽自家个禱告。 Tuhan yang memperhatikan kita. 上帝有看顧自家。 Dan Tuhan akan menjawab doa kita. 上帝答應自家个禱告。 Amin. 阿們。 Jadi ketika ada masalah apapun, Jadi有麼个問題都好， berseru kepada Tuhan, 喊上帝， berdoa kepada Tuhan, 禱告佮上帝。 Tuhan sanggup 上帝能 melakukan perkara besar. 做大事分你。 Haleluya. Yang kedua, mengapa kita tidak perlu takut? 第二，但係自家毋使要驚。 Ketika kita menghadapi masalah, 當自家對付問題之時， ketika ada tantangan, 對付一切个苦衷， ketika ada kesulitan terjadi dalam hidup kita, 當有痛苦、為難有在自家个生活， karena Tuhan di pihak kita, 因為上帝係幫自家咧， Tuhan pasti menolong kita. 上帝一定幫助自家。 Katakan sama-sama. 齊齊講。 Tuhan di pihak saya, 上帝𠊎這幫𠊎， pasti menolong saya. 必定救𠊎。 Ya, Aji Asuk kasih tahu sama sebelahnya. 阿姨阿叔講攏總呀， Tuhan di pihak kita. 上帝自家這片儕。 Tuhan pasti menolong kita. 上帝必定幫助自家。 Arti dari Tuhan di pihak kita adalah 意思上帝自家這儕來講係 Tuhan bersama-sama dengan kita. 上帝佮自家共下，佢恁自家同在。 Dimanapun kita berada, ada Tuhan bersama kita. 自家哪位都好，有上帝佮自家同在。 Arti lainnya adalah Tuhan senantiasa, 別个話來講，上帝時常， Tuhan selalu 上帝時常 menyertai kita. 佮自家同在。 Kata menyertai itu adalah Tuhan tinggal di dalam kita. 這个話來講，講時常佮同在，講意思上帝有在自家內中。 Kita tinggal di dalam Tuhan. 自家有上帝个內中。 Kita menyatu dengan Tuhan. 自家佮上帝共下。 Kemanapun saudara pergi, 兄弟姊妹去哪位都好， ada Tuhan bersama kita. 有上帝佮自家共下。 Ketika saudara lemah, 當兄弟姊妹弱時， ada Tuhan bersama kita. 有上帝佮自家共下。 Ketika kita sakit, 當自家發病， ada Tuhan bersama kita. 有上帝佮自家共下。 Ketika kita senang, 當自家歡喜， kita bersukacita, 自家有快樂， Tuhan juga ada bersama kita. 上帝也有佮自家共下。 Di segala keadaan kita, 攏總一切个情況， ada Tuhan bersama kita. 有上帝佮自家共下。 Kalau ada Tuhan bersama saudara dan saya, 係講有上帝佮兄弟姊妹佮𠊎共下， jangan takut. 毋好驚。 Karena Tuhan yang bersama kita, 因為到上帝佮自家， Dia Tuhan yang hidup, 佢都生个上帝， Dia Tuhan yang sanggup, 能个上帝。 Dia Tuhan yang luar biasa. 特別聽个上帝。 Dia Tuhan yang menjawab doa kita. 答應自家个禱告个上帝。 Dia Tuhan yang mau menolong kita. 佢愛幫助自家个上帝。 Dan pasti menolong kita. 一定幫助自家个上帝。 Katakan sama-sama, Tuhan pasti menolong saya. 齊齊共𠊎講，上帝一定幫助𠊎。 Ayo bilang sama sebelahnya, Tuhan pasti menolong kamu. 若左片右片講，上帝一定幫你。 Amin. 阿門。 Yang kedua, mengapa Tuhan di pihak kita, kita tidak perlu takut? Yang ketiga, yang ketiga. 第三，但係上帝自家幫自家，你自家毋使驚。 Tuhan di pihak kita. 上帝在幫自家裡儕。 Tuhan melindungi kita. 佢保佑自家。 Ayat 9, ayat 8 berkata, 第8、第9講， lebih baik berlindung pada Tuhan 過贏自家在上帝裡底个避難所。 daripada kepada manusia. 贏過你用人个避難。 Alkitab berkata lebih baik. 聖經講過好。 Lagi lebih baik. 過好。 Katakan sama-sama, lebih baik. 過好。 過好。Ayo sama-sama, dua, tiga, 過好。Lagi, 過好。Berlindung sama Tuhan. 在上帝裡底裡面。 Ayo bilang sama sebelahnya. 在上帝裡底。 過好。Berlindung sama Tuhan. 避難所在上帝裡過好，恁樣人。 Jangan berlindung kepada manusia. 毋好依靠人。 Manusia terbatas. 人類有限制。 Manusia bisa lemah. 人類會弱。 Manusia bisa sakit. 人類會發病。 Manusia bisa mengecewakan kita. 人類會搣自家灰心。 Sebaik-baiknya manusia, 恁好个人都好。 dia bisa tinggalkan kita. 佢會放忒自家。 Sebaik-baiknya manusia, 恁好恁好个人都好。 ketika kita buat kesalahan, 係講自家有錯一點。 dia bisa membenci kita. 佢能會惱自家。 Betul apa betul? 係毋係著毋著？ Coba tanya sama sebelahnya, 去問若隔壁，betul nggak？著無？ Betul? Nah, tetapi kalau Tuhan, 但係係講上帝， sekalipun kita berdosa, 雖然自家會跌落罪惡， Dia tetap mengasihi kita. 佢本本惜自家。 Sekalipun kita tidak menyembah Dia, 雖然成下自家無拜佢， Dia tetap mengasihi kita. 佢本本惜自家。 Apapun yang kita lakukan, 係麼个自家做个都好， Tuhan tetap mengasihi kita. 上帝本本惜自家。 Dan Dia bukan hanya mengasihi kita, 佢毋係單淨單淨惜自家， tetapi Dia melindungi kita. 但係佢保佑自家。 Untuk itu, saudara putuskan sore ini, 所以今當晝自家揀隻決定， yang harus saya jadikan tempat pelindungan 愛做𠊎个避難所个， adalah Tuhan. 就係在上帝裡面。 Adalah Tuhan. Katakan 上帝， Tuhan 就係上帝。 yang menjadi tempat pelindungan saya. 就係𠊎避難所个，同 Karena Dia adalah Tuhan yang luar biasa. 因為到佢特別能个上帝。 Dia adalah Tuhan yang menyayangi saudara. 佢惜自家个上帝。 Dia adalah Tuhan yang mengerti persoalan saudara. 佢分明自家个上帝。 Dia tahu pergumulan kita. 佢知你對付一切个上帝。 Dia tahu apa yang sedang terjadi sama kita. 佢知你麼个發生个情況。 Dan Dia sanggup untuk menolong kita. 佢能幫助你。 Amin. 阿們。 Haleluya. Nah, yang keempat, 第四个， Tuhan di pihak kita. 上帝幫自家裡儕。 Mengapa kita tidak perlu takut? 但係自家毋使驚。 Karena Tuhan di pihak kita. 因為到上帝在自家裡儕。 Tuhan memberikan kepada kita kekuatan. 上帝分自家強个力量。 Amin. 阿們。 Di ayat 14 berkata, 第14節恁樣講。 Tuhan itu kekuatanku. 上帝就係自家个力量。 Katakan sama-sama, Tuhan kekuatanku. 齊齊共𠊎講，上帝𠊎个力量。 Tuhan keselamatanku. 上帝𠊎个救主。 Katakan, Tuhan kemenanganku. 上帝就係𠊎个得勝。 Tuhan sukacitaku. 上帝就係𠊎个開心。 Lagi katakan, Tuhan kekuatanku. 上帝𠊎个力量。 Ya, taruh tangan kanannya di dada. 放若手在心肝裡。 上帝𠊎力量。Bukan 上帝𠊎阿良哦。Ya, taruh lagi. 翻放。 Tuhan kekuatanku. 上帝𠊎个力量。 Jadi ketika saudara lemah, jadi當兄弟姊妹弱之時， saudara takut, 你驚， katakan, Tuhan kekuatanku. 你就講上帝𠊎个力量。 阿們。 阿們。 Pakai mulut saudara 用若个口 untuk menyemangati diri saudara. 來分自家有精神。 Amin. 阿們。 Pakai mulut saudara 用自家个口 untuk menyembuhkan saudara. 來醫治自家單儕。 Amin. 阿們。 Amin. 阿們。 Katakan, saya punya kuasa. 齊齊講，𠊎有能力。 Apa yang saya katakan, 係麼个𠊎講个， Tuhan akan jadikan. 上帝搣成。 Apa yang saya ucapkan, 係麼个𠊎講出个話。 Tuhan akan jadikan. 上帝放佢成。 Saya kuat di dalam Yesus. 𠊎強在耶穌裡。 Saya menang di dalam Yesus. 𠊎得勝在耶穌裡。 Saya bersukacita di dalam Yesus. 𠊎喜樂在耶穌裡。 Saya bersukacita. 𠊎開心在耶穌裡。 Amin. 阿門。 Nah, Alkitab berkata, Tuhan adalah kekuatan kita. 聖經講，上帝𠊎个力量。 Ketika Tuhan di pihak kita, 當上帝在自家這片析來講， Tuhan memberikan kita 上帝分自家 kekuatan. 強个力量。 Jadi ketika kita menghadapi masalah apapun, Jadi當自家對付麼个問題一切都好， ada kekuatan di dalam saudara 有強个力量在你中間來得勝。 Amin. 阿門。 Katakan, ada kekuatan Tuhan berikan kepadaku 講有上帝分𠊎个力量， untuk saya menang. 𠊎能夠贏。 Jadi ketika menghadapi tantangan, Jadi當你一切對付个， bilang sama sebelahnya, pasti menang. 講若隔壁个，必定贏。 Lagi bilang sama belakangnya sekarang. 講若隔壁个，倒講轉。 講belakang ingin. 講若背後个。 啊，背後。 必定得勝。 Pasti menang. Amin. Haleluya. Amin. Kenapa kita menang? 做麼个自家得勝？ Karena Tuhan kasih kita kekuatan. 因為到上帝分自家力量。 Jadi ketika ada apapun, kita mampu. Jadi當自家有麼个問題都好，自家能。 Jangan bilang saya nggak mampu, saya nggak kuat. 毋好講𠊎無本事哦，𠊎好到無弱喺度。 Saya udah nggak kuat karena saya udah tua. 𠊎無力量，𠊎老啊。 Saudara masih mampu, nyatanya masih bisa angkat besi. 攏總姊妹現實還有能，還曉鬥鐵，毋係鬥鋼哦。還有鬥鐵啊，鬥鋼啊。 Lagi, yang kelima. 第五个。 Tuhan ada di pihak kita. 上帝有𠊎這析。 Kita jangan takut. 自家毋好驚。 Dan tidak akan takut. 毋會驚。 Katakan, Tuhan di pihakku. 講上帝有幫𠊎這析。 Aku tidak takut. 𠊎毋會驚。 Yang kelima, 第五个。 Tuhan di pihak kita. 上帝有幫自家這析。 Tuhan melakukan mujizat bagi kita. 上帝做神蹟分自家。 Tuhan melakukan hal yang luar biasa. 上帝做特別強个。 Hal yang ajaib. 奇妙个。 Buat kita. 分自家。 Bilang sama sebelahnya, Tuhan di pihak kita. 講若隔壁个，上帝有幫自家這析。 Tuhan melakukan mujizat. 上帝做神蹟。 Katakan pada dirimu, Tuhan ada bersama saya. 你單儕講，上帝有摎𠊎共下。 Tuhan melakukan mujizat. 上帝做神蹟。 Saudara perlu mujizat sore ini? 兄弟姊妹，今當晝需要神蹟。 Yang perlu disembuhkan? 愛好， Yang perlu dikuatkan? 愛強。 Ada Tuhan bersama saudara. 有上帝摎你共下。 Tuhan akan melakukan mujizat dalam hidup saudara. 上帝做神蹟在你个生活。 Jadi hari-hari ini, Jadi今日一日過一日子， apapun yang terjadi, 係麼个發生都好， keadaan dunia yang sedang bergoncang, 這个世間个情況在搖動， keuangan saudara sedang bergoncang, 你个經濟開始搖動， rumah tangga saudara bergoncang, 你个家庭也開始搖動个講。 Kesehatan saudara sedang ada masalah, 你个健康也會有問題。 Jangan takut. 毋好驚。 Tuhan sanggup melakukan mujizat. 上帝能做神蹟。 Amin. Kasih tepuk tangan yang meriah buat Tuhan. 好，響響分上帝。 Alkitab berkata di ayat 15, 上帝講在15節， suara sorak-sorai kemenangan 這歡喜快樂贏个聲， ada di kemah orang-orang benar. 有在義人个屋下裡。 Karena tangan kanan Tuhan 因為到上帝个正手 melakukan keperkasaan. 做十分大能个事。 Ada sorak-sorai di hidup saudara. 有歡喜快樂在你个生活。 Ada sorak-sorai ada di dalam saudara. 有歡喜快樂拍手在你个生活。 Karena Tuhan melakukan keperkasaan. 因為上帝做大能个事。 Artinya Tuhan melakukan hal yang ajaib. 上帝做 Hal yang dahsyat. 奇妙个、特別能个。 Amin. Amin. Ayo kita bangkit berdiri. 來，自家企來。 Saya serahkan ke Bapak Pin. Selesai. 來，麼人得福个跟當有。上帝在自家這析，自家乜毋會驚。最尾有一個來，有五個來。係麼个？上帝能做神蹟，上帝分力量。阿門。哈利路亞！自家來讚美主一下。相信sama就得福。係毋係恁該自家牧師講道，恁久無講道啊？你愛分佢semangat啊！自家講加油！ 加油！ 哈利路亞！拍手掌，無人點掉。呀，𠊎禱告。 耶穌，耶穌，耶穌，𠊎來尋你。 感謝你，主耶穌。 耶穌，耶穌，𠊎惜若个名字。𠊎兜个力量從你來，耶穌，耶穌，耶穌，你係𠊎个上帝。耶穌，耶穌，耶穌，耶穌，耶穌，𠊎來尋你。 對，上帝，𠊎兜有苦衷，𠊎兜有問題，𠊎尋你，你一定有聽𠊎兜个禱告。 𠊎兜个力量從你來，耶穌，耶穌，耶穌，你係𠊎个上帝。耶穌，耶穌，耶穌，耶穌，耶穌，𠊎來尋你。耶穌，耶穌，𠊎惜若个名字。𠊎兜个力量從你來，耶穌，耶穌，耶穌，你係𠊎个上帝。耶穌，耶穌，耶穌，耶穌，你係𠊎个上帝。耶穌，耶穌，耶穌，耶穌，你係𠊎个上帝。 攏總兄弟姊妹們，話語，上帝个話，透過僕人傳出分自家，自家人世間个歇到，自家愛知，上帝時常有自家這片儕，到上帝有自家這片儕，兄弟姊妹毋使驚，毋使愁。但係呢，自家一世个一禱告，佢能答應自家。自家一世个一求佢，佢能夠分自家新个力量。自家一世个一求佢，佢能夠做神蹟分自家。自家一世个一求佢，佢能夠做奇妙分自家。有麼个病痛，有麼个痛苦，相信上帝在自家這儕能做大事。透過經當中个話，攏總身體弱个、有問題个，上帝佮你同在。佢帶你得勝，佢分你新个力量。在耶穌基督个名，𠊎相信攏總若个子女得到若个恩典，經當中得到儕齊齊來講，阿們。那自家坐轉來，自家唱歌啊，歌啊，歌來。今下時間自家來分奉獻，弟兄姊妹奉獻入來信封肚去，散會之時，弟兄姊妹奉獻入轉箱肚去，在背尾个。蘇外約旦个教會，恭喜你兜儕10月份生日快樂，長命富貴，上帝祝福大自家。客家聚會每隻拜六4點，青年少年聚會每隻拜六6點半暗頭。自家聖堂有兩輪聚會禮拜日，第一堂9點，第二堂6點暗頭。上帝祝福大自家。 那哈利路亞！𠊎相信三馬得上帝个福，自家來拍手。 哈利路亞！ 那自家齊齊企䟘來，自家準備了這个奉獻，自家來禱告呀。啊，背後个有各樣各樣个信封，也有自家來幫自家聖誕啊，有各樣各樣个，係兄弟姊妹，个背後个趁點點到該入轉个箱肚去。自家來企䟘來。兄弟姊妹，感謝自家个聽了上帝个話語，自家這感恩來帶這个奉獻，在上帝个名，親像這个奉獻，做主个工作，上帝个名升高去。感謝你，主耶穌，今當自家愛來結束這个聚會。 𠊎兜讚美你，愛个上帝，奇妙上帝，奇妙上帝。个主，能做大事个主，自家講哈利路亞！ 哈利路亞！ 感謝你主，今當晝若个會友，攏總子女，這一日生日个，上帝祝福佢，上帝已經增加了歲命个，上帝又祝福佢个生活，上帝又保佑佢健康，佢个家庭攏總子女子孫，上帝又照顧，上帝增加歡喜快樂分佢平安，祝福分佢。感謝你个恩典。那感謝你，主耶穌又牽帶這个聚會，到這位自家𠊎兜會轉，𠊎兜相信聖靈有佮𠊎兜同在，有佮𠊎帶𠊎兜轉到屋下，無少欠麼个。兄弟姊妹們，自家擎䟘雙手來，自家天父个平安快樂，降下分自家个心中，自家得到佢个平安。主耶穌毋識放忒自家，佢顯出佢个惜，佢个愛，佢來到世間死復活，為了每隻相信佢儕，都會得到永遠个生命。聖靈毋識離開過兄弟姊妹，時常一个同在，牽帶自家去得勝个路。在耶穌基督个名，自家感恩，自家禱告，自家齊齊來講，阿們！那，坐轉个兄弟姊妹，希望